Ready de? Nirok chini press meet no nukha na. Chwng thangnai go chwng saka chwng school visit khainai hinwi. Chwng tini oro Roisabari ni simi chwng chenglaikha. Chwng tini oro Roisabari ni je high school, amo kaitham chwng cover khaikha. Chwng oro kaitham school chwng visit khaimani omo no nirok miya phano nukha na kaisa Dayaram High School hinwi Roisabari ni. Aro guardian rok borok aro thangwi school o kaisa complain rwlaimani. Chwng oro phaiwi chwng cherwi naimani ulo chwng omono nukha, borok o school o kaisa tahnai 11, 12 school samani. Hai phano borok kwbangma application bo rwkha school ni wngwi bo. And borok belai hopeful tongmani je oro 11, 12 school magano hwnwi. Hai phano at the last moment, student rok borok boi bo paikha, dress bo paikha, tabuk borok confuse nanglaijak, tamni hwnmale borok wngkha Bengali medium background, hwnkhe borok orono upgrade wngnai kha ba school, borok uansukmani orono tongo, hai phano omo wngliya. Chwng TSF, chwng uansugo chwng nainai, omono cherwi tei higher authority, chwng education minister, chini CM, chwng bono letter swi howano. Tei chwng je mansak sakthar chwng aro nugwi mankha je teacher bo insufficient tei headmaster kwrwi. Tabuk chwng nai naimani aro simiya Roisabari English Medium School o bo aro headmaster kwrwi. Karon amo video joti wngjak. Hai phano si headmaster kwrwi. So chwng oro phai chwng belai no shock wngkha. Amo simiya kaisa video joti wngkha aro 11, 12 tongo. English medium wng thangkha amo. Aro English teacher kwrwi, nini sociology kwrwi, ha, geography ni teacher kwrwi. Chwng omono nainai, chwng je mansak, chwng CM no chwng letter swiyanai, omo bebak no twiwi. And je teacher rok oro school khai tongnai rok, chwng nirok no omono appeal khainai, nirok chwng tini kwbangma nugwi mankha, regular teacher present kwrwi. Chwng appeal khainai nirok no, je mansak nirok saktharwi student no phwrwngdi. Chwng TSF omono nai, chini future generation student rok borok bright wngwi kaisa borokni yakungo bachagani. Tei kaisa school chwng visit khaikha, 8 number Dait. 8 nong Dait, Roisabari ni high school. Oro bo chwng oro phaiwi chwng sikha headmaster bo 6, 7 month bo school o phaiya. Chwng omo khnakha, chwng belai uanakha omono khnagwi. Chwng appeal khainai authority rokno chwng kok sahonai. Boni against o action nagang chwng. Wngya hwnkhe chwng TSF chwng siring tongglak. Tamni hwnba omo wngkha student rokni future. Chwng chini student rokno chwng haino khibi roya. Boni bagwi guardian rokno bo koinai chwng. Nirokni loge chwng nango. Nirok je mansak chwngno support khaidi. Oro tini chwng khnagwi se phai. Tahonai kwbangma school o crisis wng tongo. Oro bo tahonai school o je teacher kwrwi wng tongmani, nini Dayaram Kami tei nini Roisabari English Medium, aro bo teacher kwrwi, crisis. Boni bagwi chwng je government rokno chwng appeal khainai, teacher sufficient khaigani bagwi. Chwng only capital city, town rogo simi chwng teacher sufficient rogo. Why chini je ADC area amo khe neglect khaijak? Amo kaisa question chini. Boni bagwi chwng TSF chwng tini khorang tisagwi je omtwi hai rok wng tongmani school kami kami, especially ADC village o borok seriously matter issue nagang thung. If not, TSF is ready to fight. Chwng chini khorang tisanai, nirok bo sigwi chwng bo level o chini khorang tisama. Chwng omono koinai student rokno bo nirokni school, nirokni kami omtwi wng tongkha hwnkhe nirok chwng bai contact khaidi. Chwng je mansak chini support chwng rwani. Aswkno hambai.